เซอร์นี้จะมีเหมือนกันเซอร์นี้ใช้โดส1 มิลลิกรัมต่อกิโลทีนี้วันนี้ปัญหาเรื่องการกินนะคะก็เลยตัดสินใจว่าจะลองลดดูเหลือ3 มิลลิกรัมแล้วก็เนื่องจากการที่เราเป็นตัวการให้ช็อตเดียวไม่ได้มีก็ให้โดยใช้อื่นโดสกับกินหลักก็คือจะใช้เป็นวิตามินโดสของที่ให้อันแรกค่ะคือ5 มิลลิกรัมอันนี้ยาที่ให้คือวิตามินที่โดนจริงนะคะวิตามินแล้วก็สายยาทีนี้จากที่เราเรียนรู้มาในเคสตัวแรกแล้วก็ความจำเป็นต้องเตรียมการในการแรกคือวิตามินที่หลักก็ที่จะวิตามินอะไรต่างๆที่วิตามินที่ต่างๆแล้วก็ตัวนี้ที่จะเป็นตัวก็ได้เหมือนกันอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะก็คือในการก็คือการลดโถนะคะแล้วก็ตัวไม้ลดเที่ยวแล้วก็อุปกรณ์คือการแอร์บูแบ็กแล้วก็ออกซิเจนกับตัวที่ช่วยเรื่องของหีบแก๊สแล้วก็เก็บตัวอย่างอุปกรณ์เก็บตัวอย่างก็อุปกรณ์ที่ช่วยการวิจัยแล้วก็ตรวจร่างกายที่เรื่องของความเป็นโผล่ตัวออกซิเจนตัววัดคันOkay, I need to see hands here who's not in this team. Who's not with this? Who's not in this team? Okay, right here. White shirt, green shirt. I want your comment. I want your comment on what we're sitting here, okay? Now, you're evaluating. You've seen the anesthesia today. You've seen what is proposed for tomorrow. Part of your job now is to evaluate if you think this is a good procedure or something should be changed. So I want to hear from each of you, please. And no talking between you. You're thinking by yourself because you're out in the field by yourself. You have no help. Together. ตอนแรกว่าจะเที่ยวตัววันนี้คือว่าอย่างวันนี้เราคิดก่อนแต่ทีละครั้งก็ไม่ต้องมีแล้วก็จะลองคอมเพลตกับเที่ยวกันว่าจะให้เป็นความยังไงความแตกต่างการลงอะไรที่แตกต่างถ้าไม่ได้ที่คาดหวังว่ามันจะต้องจำหรือว่าเผื่อไว้ก็คือว่าถ้าเกิดเราตัวนี้ใช้ระยะลงแล้วก็สามารถที่จะทำงานCan you talk a little louder? What you saying, Dr. Down? เอาพูดเลยนะตอนแรกเราเป็นการใช้เซราซีถ้าเขามีคนบอกว่าเขาจะลองเปลี่ยนการใช้โดสเซราซีและคิดว่าถ้าเขาให้ของหนักไปเลยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ของผู้เชี่ยวชาญที่เขาตอบว่าแล้วตอบว่าอะไรคอมพลิเคชันเนี่ยเกิดจากการรวมก๊าซกลุ่มที่จะทำช่วยเพื่อนหน่อยครับช่วยเพื่อนสองเราไปช่วยเขาหน่อยใช้วิตามินดีเลยนี่เป็นเหมือนเราเป็นเฟซบุ๊ก
ช่วยเพื่อนนะ โดยอาร์ต ไม่รู้จะถามว่าอะไรท่านได้จะพูดดูผมรู้น้อยกว่าทิพย์อยู่พูดอะไรที่พูดมากกว่าผมพูด ก็ที่พูดอ่ะก็ถูกคือว่าการรวมยาเนี่ยไอออนเสร็จมันไม่เข้ากันใช่ไหมแต่ว่าที่พี่ถามคือไซเทามีนน่ะหลักกันเนี่ยจะเห็นการชักแล้วก็จักรเกงสั่นอะไรอย่างเงี้ย But you go on the student, people see the student. กลุ่มที่ทำสมมติมีกลุ่มนึงที่มันชักนะคะ Really? And you want to, okay. ทำไมไม่ให้เขาจะทำแย่ งานนี้ตื่นเต้นแล้วผมไม่ คอมเมนต์อ่ะโน้ตจะโน้ต Okay, are you happy with it? You're the leader of this group now. You're going to take total responsibility for this tiger. Are you happy with this, or do you want to tell us to do something different? แกแฮปปี้ไม่ได้แกต้องเป็นหัวหน้ากลุ่มเนี่ยแกแฮปปี้ไหมกับทุกอย่างที่ชอบเสนอมาหรือว่าจะบอกให้ทุกกลุ่มแก้อะไร เราโดนแก้ทุกคนเราถือว่า อ๋อเรียกคือ หมายถึงว่าโดนของตัวเองตรงนั้นแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมแค่ของความรู้ของแหล่งยาข้อการใส่ข้อเชื่อนะ Okay, you join my team. Good job. Okay, now you have to find something different. acting มันแสดงออก That's too easy. No, are you very comfortable with this, or do you have any other suggestions from your observations today on the cat and what you're planning? Because this is important. You are now in charge. She's not in charge. She went back to Bangkok. They left you in charge. Are you happy? That's a rational. Would you give diazepam initially, because you know that? Because diazepam is going to take 20 plus minutes to have full effect. You have to understand how long these drugs, take effect. So you're talking about a drug that's probably going to take effect about the time xylazine takes effect. And they're both sedative drugs. The ketamine is going to take effect in 8 to 10 minutes. ยาก็ให้แกมีการต่อแต่ว่าก่อนต่อประมาณ20 กว่านาทีนะคะอาจจะให้ก่อนที่เซราฟินจะออกฤทธิ์เคตามีน8 นาที 10 นาทีมันก็ออก You can be on my team too. Good job. Dave, you have comments or okay? No, I just have a wildlife biologist comment. I'm glad you're experimenting with the two drugs together. It might be better in your circumstance to do one and then the other. But I'm a wildlife biologist, and I only have one shot at the tiger. Maybe it's passing under the tree or something. So the fact that you're experimenting, that today you experimented with the xylazine and 10 minutes later with ketamine, that's good. Now you're going to do it all together, and you're going to help solve the wildlife biologist problem. Because many times we have to do it together. So I like that very much. And then the only question I have
is the supplement. I've often heard that the supplement should be about half the original dose, which is what you give it. Is that a good rule of thumb? อย่างแรกที่ดร.บอกคือว่าแกให้คอมเมนต์ในฐานะไวรัสโคโรนาเนี้ยแกรู้สึกว่าดีใจมากที่เรามีการทดลองในการเปรียบเทียบในครั้งแรกการรวมและการแยกน้ำนะคะเพราะว่าในจริงมันเกิดวิปริมาที่ภาษาอังกฤษช็อตเดียวนะคะแล้วก็มีคำถามว่าอะไรนะไอ้ซัพพลีเมนต์อะมันต้องเป็นครึ่งหนึ่งของโดสแรกมันเป็นงูมันเป็นกฎหรือยังไงทำไมว่าถึงไม่ได้ ตัววิตามินกับไวตามินคือจริงๆอ่ะมันต้องใส่ขาด้วยคือถ้ามันอยู่ใกล้ๆกระโหลกสติขาที่สองเราต้องเติมงานขาดใช้เป็นแบบมันเป็นพวกทางงานที่มันเยอะตัวนะActually, it depends on the size, how state of animal food, how deep or how light animal, but normally just tend to that thinking as a half dose. You can adjust. No, you did very well. Don't run. I think this dose is too high. I think our problem with the animal getting blue and not breathing was the depression from virus. Okay. Ketamine does not give you that respiratory depression. So we were too high here. And I would suggest we use a lower dose. Okay? So when you supplement this amount, it's probably not going to do you any good. You're probably going to have to go at least 3 to 5 milligrams. IM. We don't want to give it IV because we're probably going to get seizures. Okay? If we cut this down a little bit to 0.7 or something like that, I'd bump this up to ketamine. Because ketamine is a safe drug. It doesn't cause respiratory depression. It conserves cardiac function. Xylazine can be a problem. Supplementation, I found out in many species, if I supplement xylazine, it doesn't do any good. I mean, the initial dose of xylazine is what you live with. You want to explain that? Because I think that's very important. People think they can supplement xylazine and get continued effects. In my experience, unless you give it IV, which is very dangerous, unless you're very competent and you have good monitors, another IM injection of xylazine is going to have no effect, so you have to think about your initial dose very carefully. คอมเมนต์อย่างแรกก็คือว่าเซราซีนเนี่ยจะลดโดสเพื่อ 0.7 อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเห็นว่ามีการแอคทีฟแล้วเราลดเซราซีนเนี่ยจะเพิ่มเคตามีนได้เพราะว่าเคตามีนเป็นยาที่ค่อนข้างเซฟไม่มีปัญหาการหายใจของหัวใจนะคะแล้วก็เรื่องการซัพพลีเมนต์ก็เราจะไม่ซัพพลีเมนต์เคตามีนไอวีการซัพพลีเมนต์เติม IM ก็อาจจะเติมประมาณเท่ากับโดสแรกแล้วก็เรื่องการเติมเซราซีนการซัพพลีเมนต์ด้วยเซราซีนจากประสบการณ์ในหลายๆสปีชีส์เนี่ยไม่แนะนำคือเซราซีนเนี่ยก็จะจบที่ด้านแรกเลยนอกจากว่าเราจะเซราซีน IV ที่จะต้องมอนิเตอร์แบบเข้มข้นมากนะคะแต่โดยทั่วไปเราจะไม่แนะนำให้ซัพพลีเมนต์ด้วยเซราซีน IV Okay, on your emergency drugs, diazepam, yes.
No, this causes seizures. Why do we use this? Why is this drug supposed to work? Right here. What's the pharmacological action on this drug? ยาเนี่ยในเคสเนี่ยเพื่อ What does it do? What's a better respiratory stimulant? และการช่วยกระตุ้นการหายใจอะไรที่ดีกว่ายาไม่ยาก็ไม่ต้องพัก Excellent. That's it. This causes seizures in some animals. In high doses. Dopram or Doxapram, have you all heard of that? It's supposed to stimulate respiration. You know Dopram? Yes. No good. We hooked animals up. The physiological monitors that'll for about 2 minutes. It doesn't change the oxygen saturation, and it's done. So your best respiratory stimulation, my colleague here said, intubate and breathe. Okay? ก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่แนะนำนี่มันชักว่ายาโดนแฟมมันต้องเคยลองมันหายใจเร็วก็จริงแต่ว่าออกซิเจนแต่มันไม่สูงขึ้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการปล่อยท่อก็ช่วยหายใจ Okay, I'm picking on everybody in the front row now, so tomorrow everybody will move to the back row. Why would we give adrenaline? Stop writing. Why would we give adrenaline? Any other reason? What? Okay. What is one of the major problems with adrenaline? When we give it. Over here on this end. You're not going to get away from ปัญ it. หาใหญ่ของอะดรีนาลีนน่ะ If you give adrenaline, what do we worry about? Okay, I'm waiting. I'm laying here on the floor and you're going to give me adrenaline. Come on. มีอะไรก็วาโซคอนสตริกชั่น It's ventricular fibrillation. And once you've had that, you're done. If you have to give adrenaline, you're not watching your animal. Okay? You're not watching your animal. How many people have saved an animal by giving it adrenaline? I want to see a hand. Do you understand the question? How many people have seen an animal saved by giving adrenaline? ใครเคยด้วยการให้ดรีนาลีนแล้วมันรอด I can't remember any I've seen in about 40 years. This tells you that you've done something wrong. If you pick up the adrenaline, you're not monitoring your animal, you're not doing your job. So anybody that puts adrenaline out for me, as an emergency drug, I'm saying, prevent the reason that you're going to use this. Watch your animal, listen to the heart, look at the respiration, look at the mucous membranes. You won't need adrenaline. ก็บอกว่ามันก็ไม่เคยมีใครให้ดรีนาลีนแล้วรอดสักรายอย่างเงี้ย40 ปีที่ทำงานมาสิ่งที่เราทำได้คือการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุมากกว่าเนี่ยค่ะมอนิเตอร์สายไอดีการหายใจบัตรเทรเชอร์ทุกอย่างเราจะไม่จำเป็นต้องใช้ดรีนาลีน You can probably use adrenaline if you're in a high-class hospital in your veterinary schools where you've got a lot of support equipment, EKG, IV blood pressure, and you're going to do 24-hour monitoring on this animal. Because once you give adrenaline, it starts pushing up that blood pressure, and you've got to watch it because after that adrenaline it goes, blood pressure goes down. So you've got to be ready to maintain it. Prevention. Prevention eliminates these two. ว่าดรีนาลีนทำให้บัตรเทรเชอร์ลดลงเนี่ยถ้าอยากจะให้ก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลเอ็นโซมีเครื่องมอนิเตอร์ตลอดเวลาเนี่ยไม่ให้การป้องกัน
result, you've heard what I've said. You have to get your team together and talk about it. And if it's within an acceptable range, we'll support you. That's what it's here. You're not going to make a mistake. This is learning. This is experience. What you do, the next group will look at, and they'll evaluate it the same way that we looked at the previous group experience. Okay? ก็ไปตัดสินใจกันเอาในกลุ่มอะค่ะอันนี้รู้จากสิ่งที่ลุงบอกไปกับประสบการณ์ที่ได้โชว์มาเมื่อวันบ่ายลุงตัดสินใจครับ เคยวางยาไอ้สองตัวนี้แล้วพักไหมครับ หมายถึง พักเหมือนกับในเรียน สองตัวนี้คือเคตามีนเทอราซีนถ้ารวมดาร์กวิทยาศาสตร์ ถ้ารวมดาวจะพัก ก็อย่างที่ลุงบอกว่าเคตามีนมันออกฤทธิ์ก่อนเทอราซีนจะออกฤทธิ์ เคตามีนรอก่อนหรือหลังพักก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะพักทุกตัวใช่ไหม ได้ใช่ Yeah. Okay. On seizure activity in cats, big cats, and sucker down nose, I give them 2 seizures before I worry about it. They can do, the paddling, have a grand mal seizure, and if it doesn't last more than about 20 to 30 seconds, I don't worry about it. And then if another minute or two they have another seizure, I don't worry about it. It's the 3rd seizure that I then consider giving them the diazepam IV. Because many animals with this combination will have 1 or 2 seizures. And if it's the first seizure, you start pumping more drug in them. It's very rare. In fact, I don't ever remember seeing an animal die in a seizure. An animal's not going to die in a seizure, okay? Unless it goes on for 2 or 3 minutes. Then you've got a problem, and then think about it. Just have to relax and say, oh my God. I've seen big tigers going, chomping, salivating. You just have to stay back. Don't touch them. Let them see. And that was another thing with the deer. I'm sorry I'm jumping back, but it reminds me. When the deer was waking up on the sandbar, don't grab its leg. Push down on the abdomen or on the pelvis and the shoulder. The legs are very sensitive. That's where a predator grabs it. So they're going to go like this and you're going to fight. Don't touch the leg when you're waking up. Press it down. Put your supplement in. You'll be much better. แม่เรื่องการทักในเสือใหญ่อะค่ะก็ดร.บุญบอกว่ามันก็เกิดขึ้นได้โดยปกติแล้วเนี่ยก็ทัก1 ครั้งถึง 2 ครั้งแล้วก็จะถอยมันก็ยืนดูเฉยๆมันก็ได้สักประมาณ 20-30 วิเนี่ยยังไม่เติมยาอะไรอะค่ะแต่ถ้าเป็นครั้งที่ 3ก็ตัดสินใจให้แดนซีแซมมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ลุงก็บอกว่าลุงเตือนอีกเรื่องนึงก็คือในกวางอะค่ะสัตว์กวางเวลาที่มันจะฟื้นอะอย่าไปจับขาว่าทุกขังเป็นเซนซิทีฟให้กดที่ไหล่กับที่สะโพกการควบคุมพวกกวางนะตอนที่จะต้องเติมยาอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปจับขามันจะสังเกตใครบางกลุ่มมันจะต้องอย่าจับขาให้กดแต่ตรงนั้นแล้วก็เติมยา Any questions on that? Because that's very important, those 2 things I've just explained. ถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะเป็นในที่วัดนั่นดีมาก Yeah, very good job. หมดยังจะรับลูกแทน